Cześć, Wayne. Witaj, witaj. Witajcie, witaj też. Na razie, zbłedzim, zbłegan. Dzień dobry, dobry dzień. Dobry wieczór, dobry wieczór. Do usłyszenia, do ucieczki. Do widzenia, do usłyszenia. Dobranoc, dobrej nocy. Przepraszam, wybycie, przeprosiłem. Proszę, prosian. Dziękuję, Bóg zapłać. Dzięki, Zanka. Pozdrawiam, pozdrowię. Śniadanie, frejśtek, płekszystnik. Obiad, pełni, łebiot. Podwieczorek, podwieczórk. Kolację, wieczerzy. Smacznego, błeżie, przeżegny. Jak masz na imię, jak to myśl na miono? Mam na imię, i mum na miono. Jak się nazywasz? Jak to sam nazywiesz? Nazywam się, Jesan nazywam. Co słychać? Cześć, jeciec. Jest w porządku. Je fajne. Je się pewno. Może być. Może być. Skąd jesteś? Skąd to jest? Jestem z UMZ. Gdzie pracujesz? Gdzie robisz? Pracują wy. I robią wy. Co się stało? Cześć, Jelus. Gdzie jesteś? Gdzie to jest? Jestem tu. Tu jem. Prawo. Prawo. Lewo. Lewo. Tak. Jo. Nie. Nie. Nie wiem. Nie wiem. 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 Może. Może. Ja rozumiem. I rozumiem. Nie rozumiem. Nie rozumiem. Ja. Ju. Ty. Te. On. When. Ona. When. Ono. Bueno. My. Me. My. Ma. Wy. Wa. Oni. Łeni. One. Łeny. Forma grzecznościowa. Odpowiednik polskiego pan, pani. We. Trzeba. Nut. Jeszcze. Jeś. Tylko. Blues. Leno. I. E. A. I. Mogę. Młegan. Nie mogę. Nie młegan. Lubię. I lubię. Nie lubię. I nie lubię. Nie znoszę. Nie toleruję. I nie ledum. Znoszę. Toleruję. I ledum. Znosić. Tolerować. Ledac. Gdzie? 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 Kiedy? Ciej. Kiedy? Po co? Za czym? Po co? Po co ci to? Doć co to je? Jak? Jak? Jak no? Jaki? Ja ci. Jakie? Ja ci. Jakieś. Ja cis.
Dlatego. Dlyce. Dlytegłe. Czemu? Dlaczego? Dlycie. Co? Co? Cóż? Ceri. Już. Ju.